Yes, sir. On your mandate, Tulumbu, on your mandate, on your mandate, we shall stand. Èmi náà kọ́, èmi náà kọ́, èmi náà kọ́, èmi náà kọ́. Yeah, my wonderful people. No be small thing o. I don come gidigbam gidigbam for this matter. E say hardship. Hardship. I dey hear say Yoruba people dey cry for hardship. Hausa people dey cry for hardship. And na Igbo people come dey chop nkwobi every day. Na wow. But however, I don get solution. No worry o. Me wey be Officer Justice Day, think say I go just keep quiet? Na hunger go dey wire my own people. E no fit happen. I dey work since wey I hear this. Say as Tinubu enter, say dollar go rise. Now I don comot for office. All my colleagues sef no even know wetin dey happen.